bjóða okkur velkomin að samkomu í Fíladelfíu í dag. Bæði ykkur sem eru hérna í salnum og eins ykkur sem eru með okkur í gegnum lindina eða netið. Velkomin að samkomu í Fíladelfíu. Og nú skulum við rísa á fætur og við syngjum saman blessun og heiður. Lofum hvern einasta dag.
yndislegt lag. Þetta eitt af þessum 9 lögum. Það svolítið langt sem við kendum það fyrst og sungum það síðast. Þannig að það örugglega margir sem að eru svona að rifja upp eða heyra það í fyrsta sinn. Mér langar að við syngjum þetta einu sinni yfir, lagið í heild sinni. Þetta svona eitt af þessum lögum sem að við viljum að verði svona bara reglulega hluti af okkar lofgjörðarprógrami. Yndislegt lag með þennan boðskap, þennan einlæga boðskap, þessa bæn. Fyrst þetta fyrirheitin sem okkur eru gefin, líf í fullri gnægð. Og það hefur að gera með þessa stund núna. Það hefur að gera með samfélagið og nærveru Guðs og allt það sem að Guð hefur útreitt fyrir okkur í dag. Borð til þess að njóta, samfélag til þess að vera í. Og að Guð mætir okkur sem einstaklingum á þennan persónulega hátt. Í einlægni ég bið að ég fá að líta auglið þitt og þína dýrð. Syngjum þetta fyrirheitin og þessa bæn. Fyrirheitin mér gefin, lífi fullri gnægð. Þú art gæstur þinn í minn Faðir, gefur umfram mína bæn. En það nú heitast ráðið, í einlægni ég bið. Leið mér auglið þitt að líta þína dýrð. Eina stund með þér, það óskin mín eina. Fá að hvíla í þínum faðmi, finna hjartslátinn þinn Faðir. Sér hver dag ég þrái, að dvelja nærri þér. Þar vil ég hvíla, hvar hjarta mitt Eina stund með þér, það óskin mín eina. Fá að hvíla í þínum faðmi, finna hjartslátinn þinn Faðir. Sér hver dag ég þrái, að dvelja nærri þér. Þar vil ég hvíla, hvar hjarta mitt Amen. Og við þráum þetta samfélag, að fá að upplifa þetta samfélag við Guð. Við viljum líka upplifa samfélagi hvert við annað og eins og þið vitið þá mér tamt að biðja og bjóða öllum að heilsa svona 2-3 sem í kringu það standa og biðja þeim blessunar Drottins. Drottin blessi þig. 2 eða 3 sem í kringum ykkur standa. Og innilega velkomin enn á ný á samkomu í Philadelphia. Þið megi alveg fá okkur sæti, þó að ég sé svona almennt á móti þeirri reglu að maður standi þegar maður syngur kóra og situr þegar maður syngur sálma, að þá megi þið samt alveg sitja. Við ætlum að syngja sálm sem heitir Ég þeirri stundu aldrei gleymi. Og þegar ég kynni þennan sálm til sögunar, að þá það 4. versið, eða 5. versið, sem að mér finnst svo yndislegt. Við ætlum bara að undirbúa okkur fyrir það, svo þið séu tilbúin að syngja það af öllu hjarta og allri sálu. 5. versið svona: Í lífi og deyð drottinn minn hinn besti og dýrmætasti vinur sem ég fann. Hann var og og verða mun hinn sami. Ég veit að ekkert skilur mig við hann. Þetta svona eitt af þessum betur sömdu versum sem við finnum í íslenskum sálmi. Og þetta svo yndislegt og einlægt og akkúrat það sem að ég held að við upplifum sem flest í þessari löngun okkar að þrá, að eiga þetta samfélag við Guð á hverjum degi, upplifa í gærdeginum að Guð var með okkur, upplifa í dag að hann hinn sami og að vita framtíðina, hann mun aldrei breytast. Ég þeirri stundu aldrei gleymi. Ég þeirri stundu aldrei gleymi, afbrot mín og þrjósku Kristi sá. Þeir angunartar
sem ég fann. Hann var og verða muninn sami. Ég veit að ekkert skilur mig við það. Hann var og verða muninn sami. Ég veit að ekkert skilur mig við það. Hann Níls ætlar að koma og lesa fyrir okkur Guðs orð og leið okkur í bæn. Gjörðu svo vel. Það var hann Sigurbjörn Sveinsson, kennari og skáld sem að samdi þennan texta. Þetta er ekki þýddur texti hjá Sigurbjörni Sveins. Þetta er sem sagt frumsamin eða ortur texti við þetta fallega lag. Halló. Já, ég heilsa ykkur öllum í Jesú nafni. Dásamlegt að fá að vera hér. Mér langar til að lesa hérna úr fyrsta bréfi Jóhannesar, hið almenna, og það kannski á alltaf við á svona stað. Efni vort er það sem var frá upphafi. Það sem við höfum heyrt, það sem við höfum séð með augum vorum og það sem við horfðum á og hendur vorar þreifuð á. Það er orð lífsins. Og lífið var opinberað og við höfum séð það og vottum það og boðum yður lífið eilífa sem var hjá föðurnum og var opinberað oss. Já, það sem við höfum heyrt og séð, eða fyrir ekki séð og heyrt, það boðum við yður einnig til þess að þér geti líka haft samfélag við oss og samfélag vort er við föðurinn og við son hans Jesú Krist. Þetta skrifum við yður til þess að fögnuður vor verði fullkomin. Það er yndislegt að fá að geta lesið svona fínan texta sem var skrifaður endur fyrir löngu og kemur til okkar í dag og segir okkur hvað við erum, hver við erum og hvað efnið það er sem við boðum. Halleluja. Já, Drottinn, ég bara lofa þig og vegsama fyrir að hafa fengið að læra að þekkja þig og fyrir að hafa fengið að ganga undir þínu ljósi með orð þitt sem til þess að leiða mig. Ég þakka fyrir fjölskyldu mína, ég þakka fyrir þessa fjölskyldu sem hér er, að vera einn af þessari stóri fjölskyldu og hugsa ykkur skaran sem við sjáum þegar við komum þangað sem við stefnum til. Ég bið að blessa okkur öllu eitt og sérhvert. Blessa þessa stund. Ég bið að orðið þitt, Drottinn, með ég fá að tala til hjarta okkar, til sálu okkar og allri okkar veru. Hjálpa okkur til þess að vera vissulega þín börn í allri framkomu og mér langar til þess að minna mig og okkur öll á að þetta snýst að elska hvert annað. Láta okkur fólk barða. Alla. Amen. Amen. Mér langar að við höldum aðeins áfram að biðja. Við höfum verið að biðja fyrir ungri stúlku sem að lamaðist þegar hún fór sem skiptinni með til Perú. Því að örugglega mörg eitthvað séð mynd af henni og lesi greinina í fréttablaðinu núna helgina og eins var þetta á Stöð 2. Og hún tengist þessari kirkju, hún Jóna Kristín. Afi hennar situr hérna aftalega í salnum í dag og er hérna í söfnuðinum. Og mér langar að við höldum áfram, þó svo læknargefinga von með þessa ungu stúlku. Þá er möguleiki hjá Guði. Hann er máttugur Guð. Það er ekkert sem segir að það sé ekki hægt hjá Guði og við höldum áfram að knýja og biðja Og það eru fleiri bænarefni sem að hafa komið til okkar. Tala við mig núna á föstudaginn, þeir vorum að í útförin hennar Kristínar Jónsdóttur og þá vorum beðinum að biðja fyrir eigin konu sem að greinst með krabbamein. Við skulum rísa á fætur og við skulum samanist í bæn fyrir henni Jónu og Kristínu að Guð geri síni mátt sinn og síðan er ungur strákur sem tengist Ester okkur í Noregi sem að er með æxli í höfðinu og læknar þor ekki að skera það.
Guð máttugur Guð. Amen. Faðir, ég þakka þér fyrir drottin að við megum koma fram fyrir þig drottin með þessa einstaklinga alla, með hana Jónu Kristínu drottin. Við beiðum þig að leggja þína gegnumstungnu hendi á bakið hennar drottin minn og þar sem að þessi skemmd í mænunni drottin og læknar gefur ekki vona, hún geti gengið á ný. En fyrir þér ekkert ómáttugt. Og við beiðum kraftinn, við beiðum lækningu þína drottin inn í líkama hennar og líf. Við beiðum drottin minn fyrir honum Nóa, við beiðum þig drottin minn fyrir þessari konu sem að greinst með krabbamein og svo mörgum öðrum bænarefni sem að hafa borist til okkar og við beiðum þig að mæta og lækna og leysa og frelsa. Takk fyrir það drottin að við erum komin saman til þess að eiga samfélag við þig. Við erum komin saman til þess að heiðra þig, til þess að tigna þig drottin, því að þú ert almáttugur Guð sem skapað hefur haf og himinn. Og allt sem í því haf og þurrlendi drottin. Ég lofa þig faðir minn, þú hefur skapað okkur í þinni mynd. Og svo bara byggjum blessuð þína í Jesú nafni. Amen. Og allur líðunum sagði amen, amen. Ég er svo þakkláttur að sjá að Níls hérna uppi. Við Níls erum búin að starfa saman í mörg ár. Og Norður Akureyri, þá störfum við saman alltaf í kirkjunni og byggðum saman kirkjuna fyrir norðan, lögðum rafmagnið saman og nefndu það allt saman. Þannig að ég er svo þakkláttur fyrir þennan bróðir sem að hefur verið ósér lífinn, þó sem hann væri með störfót, þá var hann ótrúlegur að klifra upp stiga og gera allt mögulegt. Guð blessi þig Níls. Og bara velkomin líka í kirkjunni hérna á höfuðborgarsvæðinu. Þetta yndisleg kirkja og ég var einlega hissa hvað gott að koma hérna. Ég hef verið svo vanur litlum kirkjum og ég held að stóra kirkja væri eitthvað svona öðruvísi. Höttu við það. Ég hvergi hræddur. Guð blessi ykkur öll. Amen. Sömuleiðis. Amen. Þetta biblían þín Níls. Níls, þetta ekki þín? Kirkjan á þetta, já, skulum við bara eiga hana áfram. Amen. Við ætlum að, bara með langar að auglýsa það sem framundan og það bara gott að sjá ykkur að hérna, því sem að eru hérna í Fíladelfíu eins þeir sem að hlusta og horfa. En það sem framundan í kirkjunni, þá hafið þið fengið baklingin hérna, sem sagt dagskrána og það stendur allt í því í henni sem að framundan. En við langar að leggja áherslu á miðvikudagana klukkan 8. Við ætlum að halda áfram með bænastundirnar. Okkur langar að sjá gegnumbrot andlega og fjárhagslega og félagslega og langar að sjá gegnumbrot fyrir þjóðin okkar. En sammála því, sjá Ísland fyrir Krist. Svo ætlum að halda áfram að biðja, koma saman á miðvikudögum klukkan 8 og biðja. Ég sagði frá því síðasta sunnudag og tilkynntum andlát 3 einstaklinga. Sem sagt það var útför á föstudaginn og síðan á morgun þá útförin hennar Huldu Bjarnadóttur hérna frá þessari kirkju klukkan 13 á morgun. Ásgeir Stefánsson, útförin hans verður á föstudaginn kemur líka frá þessari kirkju klukkan 2, þannig að sitt hvort tíminn, en hann sjálfur, hann verður jarðsettur fyrir norðan, þess vegna þessi tími. En á morgun klukkan 1 það útförin hennar Huldu Bjarnadóttur. Mér langar bara að leggja áherslu á það. Við ætlum að taka fórn og mér langar að við lesum aðeins í síðara Korinthubréfinu, þar sem að segir í 9. kapítulunum og frá versi 6, þar segir, en þetta segi ég, sá sem að sáir sparlega, mun og sparlega uppskera, og sá sem sáir ríflega, mun og ríflega uppskera. Sér hver gefi eins og hann hefur ásett sér í hjarta sínu, ekki með ólund eða með nauðung, því að Guð elskar glaðan gjafara. Og svo segir áfram í versi 8, Guð þess megnugur að veitiður allar góðar gjafir ríkulega til þess að þér í öllu og ávallt hafið allt sem þið þarfnist og getið sjálfur veitt ríkulega til sérhvers góðs verks.
og það blessun, bara svo ég segi frá sjálfum mér, það blessun að fá að vera með í þessari lofgjörð sem að fórnin, samskotin, að blessa frá sér og mega verða til blessunar. Þið sem að genguð inn aðaldyrnar, þá það að ganga inn svona nýlega lagða stétt með hita í stéttinni og hún ekki alveg búið að klára þetta. Næsta skref sem sagt að setja ný handrið og það sem sagt að fara í vinnslu. Bara handriðið, svo ég segi ykkur aðeins kostnað. Bara handriðið, smíða það og efniskostnaður og koma upp svona tæp 1 milljón. Það kostar allt, þannig að þá vitið þið hvað bara handriðið kostar, fyrir utan hvað kostar að gera rampinn. Þannig að þetta við núna að leggja áherslu á og gera andri hjá okkur og innkomuna notalega okkur öllum til sóma. Svo Guð bless ykkur sem að leggið í baukan í dag og eins pósinn aftast sem ekki drengt kortin ykkar. Þið sem eru heima getur farið inn á heimasíðuna og þar allar upplýsingar bankareikninga. Guð bless ykkur öll. Og við ætlum að syngja annan sálm. Bíð þess ekki vinur að þér bjóðist mikið starf. Beindu huga því sem liggur nær. Bíð þess ekki vinur að þér bjóðist mikið starf. Beindu huga því sem liggur nær. Beint í önnum hversdags lífsins Guði þjóna það. Það skal þinn viti ljóma skær. Listu sem vita ljósið skær. Listu sem vita ljósið skær. Sem að öðrum lýsir leiðum lífsins brim og sker. Listu sem vita ljósið skær. Dimmum skuggum eitt þú getur döprum leiðum á. Undan þunga reynslu margur ber. Réttur heldra byrðar og þú Guði þjónar það. Það og starf sem Drottinn sér. Listu sem vita ljósið skær. Listu sem vita ljósið skær. Sem að öðrum lýsir leiðum lífsins brim og sker. Listu sem vita ljósið skær. Nota pund sem Guð þér gaf og gerðu það í dag. Guð som mun þér alltaf vera nær. Færðu liðum lífsins brauð og lettu þjárar hann. Ljóma þú eins og viti skær. Listu sem vita ljósið skær. Listu sem vita ljósið skær. Sem að öðrum lýsir leiðum lífsins brim og sker. Listu sem vita ljósið skær. Við ætlum að syngja áfram nokkur sinnum þennan kór, en börnin, það komið tími fyrir þau að fara niður í barnakirkjuna og við syngjum þennan kór yfir á meðan að þau marsera hérna niður. Listu sem vita ljósið skær. Listu sem vita ljósið skær. Sem að öðrum lýsir leiðum lífsins brim og sker. Listu sem vita ljósið skær. Listu sem vita ljósið skær. Listu sem vita ljósið skær. Sem að öðrum lýsir leiðum lífsins brim og sker.
Mér bregður alltaf svolítið þegar að ég býð börnunum að fara niður af því mér finnst allir vera að fara niður. Það einhvern veginn, og ég velti fyrir mig betur einhver eftir. Og það kemur stór hluti af þessum hóp tilbaka, af þessum fullorðnum tilbaka. Börnin vera niðri. Og en við ætlum að halda áfram áður en Ester kemur upp að syngja lofsönga til Drottins. Yndislegur lítill kór sem heitir Jesús mikil ástin, og svo flæðir bara einn kórinn af öðrum, koma 2 enskir og einn sem að við höfum ekki sungið lengi ekki mjög lengi, hann einn af þessu 9 kórum samt. Og við ætlum að vekja hann upp sem heitir Always Remember, að við gleymum aldrei hver Jesús Kristur og hver hann í okkar lífi. En syngjum saman Jesús mikil ástin. Jesús mikil ástin, blessun þín svo yndisleg hún líf gefur mér. Jesús mikil ástin.
stendur stöðugt þitt heilaga orð. Stendur stöðugt þitt heilaga orð. Stendur stöðugt þitt heilaga orð. Komið í sæl. Það er nefnilega þetta allt snýst að elska Jesú, að fylgja honum og leyfa hjartað okkar að fylgja trúföst eftir honum. Komið í öll sæl. Yndislegt að fá að deila Guðs orð með ykkur. Þakka ykkur fyrir yndislegan söng og kóra í morgun og sálma. Það er yndislegt að fá að elska Jesú og fá að fylgja honum. Mér langar líka að bjóða velkomin þau sem horfir á okkur í sjónvarpinu eða hlustar á lindinni. Yndislegt að fá að vera með ykkur öll. Mér langar til að byrja að biðja. Byrjaði að biðja. Drottinn, ég þakka þig fyrir að þú blessar þessi orð sem hér verið töluð. Ég beð Drottinn að það verið þín orð en ekki mínu orð, Drottinn. Að það kemur fram hér í dag sem þú vilt fá að segja við kirkju þína, Drottinn. Ég vil bara lofa þig. Ég vil bara lofa að tigna þig í dag, Drottinn. Jesús, ég vil tigna nafnið þitt og ég elskar þig og vil fylgja þér. Amen. Við höfum verið núna undanfarna vikur að tala að helgast Guði. Að ég held ég verið að ná mér í vatn hérna. Að helgast Guði og í raun og veru það bara þetta að elska Jesú. Það aðalmálið í því að helgast Guði. Við hefum oft heyrt þetta orð að helgast. Fólk að helga sér eitthvað, tónlistinni eða leiklistinni eða íþróttum. Íþróttir sem nú að hverju kvöldi í sjónvarpi núna. Hann verður sleppi fréttunum, sko. Já, þetta yndislegt. En við erum helguð Jesú. Helguð Guði. Við erum frátekin fyrir hann. Ekki satt? Og það að elska Jesú, það það sem aðalmálið í því að helgast. Það að elska. Þegar ég giftist manninu mínum fyrir meir en 40 árum síðan, þá helgaðist ég honum. Og ég ásetti mig að lifa lífi sem hann var ánægður með. Og hluti í mínu fari sem kannski hann vildi breyta eða
Ég er ekki að segja að mann á ekki að leggja sig alveg flöt, ég er ekki að segja það. En að því að mann elskar, ekki satt, það langar maður að gera það sem makamanns líkar og það sem makamanns þykir væntum. Mér finnst æðislegt að elda góða mat handa honum, ekki satt. Kom honum að óvart að einhvern hátt að því ég veit að hann vera glaður. Eins er okkar ástarsamband við Jesú, ekki satt. Okkur langar til að gera það sem Guð er ánægður með að því við elskum hann. I love you, I love you, I love you. Vorum við að syngja. Og ég er bara með svo mikið efni. Ég var svo blessuð þegar að vera að undirbúa þetta og nú veit ég ekki hvort að ég að minni ábútafandi íslensku getur sagt það eins og hjarta mitt er fyllt af. En ég ætla að lofa ykkur því, ég ætla ekki að halda hér áfram í marga klukktíma. Ég er með úr hérna og ætla að fylgjast með tímanum. En kannski verða fleiri ræður út úr þessu. Það sem ég hef verið að undirbúa er inn með þetta ástarsamband við Jesú. En það er þessi barátta innra með okkur. Þú veit, þegar við tökum við Jesú Kristi lífið okkar, þá upplefum við svona upplefun. Og ég sá það svo vel þegar ég var að vinna með vímuefnaneytendur. Það var eins og opnaðist bara nýjan heim fyrir fólk og lífið þeirra fylltist kærleika. Og við höfum sannlega öll upplefað þetta þegar við tókum Jesú inn í lífið okkar. En svo er þessi barátta þetta á lélegri íslensku, þetta ströggl sem við erum með innra með okkur. Mér að segja Páll postuli, hann upplefði þessi barátta inn í lífið sitt. Mér langar til að gera það sem er gott. Mér langar til að gera allt rétt. En við getum svo sem alveg flett upp og lesi hvað hann skrifar. Hann er þannig í Rómverjabréfi virðist Páll vera alveg bara uppgefin að sjálfan sér. Ég er ekki með það á glærunum. Ég ætla bara að bæta það hér inni. Hann skrifar hann endar Rómverjabréfi með því að segja hver getur frelsað mig frá þrældómi og syndarinnar. Og hann talar um að það sem hann langar að gera, það gera hann ekki. En það sem hann vil ekki gera, það gera hann. Að því viljinn hans er svo sterkur. Og hann segir, hver getur frelsað mig frá þrældómi syndarinnar? Og svo segir hann svarið, þökk sé Guði að Jesús Kristu drottni okkar, frelsari, hefur þegar gert það og þar með leyst mig undan ánauðinni. Og svo byrjar hann í Rómverjabréfi 8. Ég er að lesa hér á lifandi orði, eins og ég oft gerir. Þeir sem tilheyra Jesú Kristi verða ekki fordæmdir. Kraftur heilags anda sem fæst af trúnni á Jesú Krist hefur leyst mig út úr þessum vitarhring syndar og dauða. Og mér finnst þetta svo yndislegt. Og við byrjum sem sagt þetta nýja líf með það, yes, ég ætlar að fylgja Jesú heilsugar. En svo finnum við að hversdagslífið, það er ekki svo auðvelt. Er það bara ég sem hef upplifað þetta? Verið þið nú öll heiðarleg við mig á sunnudagsmotni? Hver hefur upplifað það? Æ, ég hefði gátt að segja þetta. Mér langar ekki að segja, af hverju sagði munnin minn þetta? Eða af hverju gerði ég þetta? Ég veit að Jesús er ekki ánægður með mér að því ég gerði þetta. Og það er einmitt þetta sem ég langar að tala um í dag. Þessi barátta sem við öll upplifum. Og Páll hann skrifar í Fílipubréfi 1, 9-11. Við höfum það að glærunum. Og ég les áfram úr lifandi orði. Ef mér er bara orðin svo heitt, Fanny, viltu hjálpa mér úr hennan jakka? Það er svo heitt hérna uppi.
takk fyrir elsku hjarta mitt. Það skrifar Páll í Filippibrefi og þetta bið ég að elska yðar aukist ennþá meir og meir að þekkingu og allri dómgreind, svo að þér geti metið þá hluti sem máli skipta og séu hreinir og ámælislausir til dags Jesú Krist, auðugir að réttlætis ávexti, þeir sem fæst fyrir Jesú Kristi til dyrðar og lofs Guði. Jésús talar í Jóhannes 15. kapla, Jóhannes að Guðspjall 15. Þar talar Jésús innmitt að við erum grein á stofnin. Og mér finnst það svo yndisleg líking hjá Jesú. Hann segir, hann stofninum, en við erum greinarnar. Og safinn sem rennur frá stofnin út í greinarnar, það heila og randi. Ekki satt? Og þegar hann fær að flæða í lífið okkar, þá mun þessi réttlætis ávextir heilags anda koma fram í lífið okkar. Vist, ég elska að tala þetta. Það mér svo minnistætt þegar ég var á alast upp. Við áttum ávextagarð heima í Noregi, þar sem ég var á alast upp. Og pabbi minn, hann var svolítið garðyrkjumaður, hann var búinn að vera í bændaskóla og hann elskaði og hugsa ávextatrén. Og ég held að ég nú búinn að segja þetta nokkuð sinnum hér áður, en það allt í lagi, ég segi það bara aftur. Hann þurfti stundum að sníða af greinar sem bar ekki ávöxt. Og hann þurfti að rensa greinarnar til þess að þau myndi bera meira ávöxt. Og ég man þegar við settum niður, við vorum svo spennt, við settum niður eplatrí og blómutrí og perur. Og ég náttúrulega som barn, ég hélt að við myndum fá ávexti bara næsta haust. Þegar við settum þetta niður að vori til. En það var ekkert svona. Tréð, það var bara búið að, það þurfti að festa rætur í moldinni. Og það þurfti að hlúa að því. Það þurfti að annast því. Það þurfti að fá nóga vökva. Það þurfti að fá áburð. Og það þurfti að grafa í kringum rætunar. Alltaf var svona svæði í kringum rætunar þar sem var ekkert gras. Og við vorum beðin að liggja þar á 4 fótum og reyta illgrís. Það var nú ekki alltaf skemmtilegt. En fyrir rest, kannski eftir nokkur ár, það kom einn hnoppur. Vá, það að koma blóm. Svo kom blóm og svo inni í blómin, á milli blöðin af blómunum, það byrjaði að myndast ávöxt. Lítil plóma eða lítið epli. Og ég man, það var blómutré sem var kallað sykurplómur. Þau voru svo sætar og góðar, það voru ekki stór, voru svona lítil, en svona rauðar. Og þau voru svo góð, en það tók 7 ár áður en þau fóru að bera ávöxti. Sem sagt, þetta þróun. Við tökum við Jesú og það sem mér finnst fyrst kemur í ljós í lífi fólks, það þau hættur að blóta. Vá, ég hef ekki blótað í fleiri daga, fólk að segja við mig, að því Jesús fluttur inn. Svo kemur þessi ávöxti smátt og smátt. Svo fer man kannski fyrir rest að geta elska þau sem eru leiðilega meira að segja. Og svo segir ég leiðilega hluti við mann. Sem sagt, ef við erum áföst á stofninum og safinn rennur í gegnum líkamann okkar, út í greinin okkar, þá kemur þessi ávöxti sjálfkrafa inn í lífið okkar. Og mér finnst það svo yndislegt. Man gat ekki farið að hrista þetta tré og skamma það og sagt, nú komin tími til að þú fer að bera ávöxt. Það var ekki svoleiðis. Það ekki eins og náðargáfur eða gjafir sem heilagur andi gefur. Það getur komið bara strax að fólk getur tala í tungum eða beðið fyrir sjúkum og þau legnast. En þetta
þróun eða hvað ég segja, þetta er ferli sem við förum inn í, ferli. Og ef allt er í lagi með greinin, stundum brotnaði greinar og það var náttúrulega brot, ekki satt. Það kom eitthvað upp og getur komið sveppasýking eða einhver sýkingar og safinn gat ekki runnið eins og hún átt að gera út í greinin og þá fór það að visna, ekki satt. Og þess vegna er svo nauðsynlegt að við höfum þetta samband, að við biðjum Jesú að hverjum degi. Er einhver hér sem ekki syndgar á hverjum degi? Já, flottur. Ég get ekki sagt það. Orðin mín, stundum tala munni mín nefnilega hluti sem ég langar ekkert að segja. Allt í enn, er bara búin að segja það. Þá er ég kannski búin að dæma einhvern sem ég náttúrulega er kannski að berjast við einhverja hluti sem ég hef engin hugmynd og svo ser ég bara hvað þau gera eða segir og ég segi, segir eitthvað neikvætt viðkomandi. Man á ekki að gera þetta. Þið eru allir í einhver barátta sem við þekkjum ekki satt. Og við höfum ekki efna á að dæma. Við höfum ekki efna á því að dæma. Og ég veit ekkert sem hefur sundrað svo margt og ég var auðvitað á þessari jörðu og sem tíðkast allstaðar eins mikið og svo hún getur drepið fólk eins mikið og baktal og róburð og dómur. Það er alveg skelfilegt. Það er hjá ég vann á meðferðarheimili og það voru allir afbrotamenn. Þau voru allir búin að afplána fangelsisdóm og þau komu til okkar og fekk að afplána kannski síðasta árið til að létta undir dómin í svona sosialarbeit, nú man ég ekki hvað það heitir á íslensku. Þau voru að vinna fyrir dóm, samfélagsþjónusta, við höfum haft það hér í kirkjunni. En þau baktalaðu hvort annað, ekki satt. Og ég vissum að það er á Bessastaðir hjá forsetinn, baktal. Haldið þið það? Já, við vissum það, að þið eru bara mannlega eins og við. Það er í kirkjunni okkar. Það er dómur og baktal. En Jesús vil að orðin okkar breytist. Á norsku segir við máltaki sem heitir Drottin, gefðu að orð mín verður sæt, því að morgun þarf ég kannski að borða þau aftur. Mér finnst það svolítið gott. Mættu Guð hjálpa okkur að við tölum vel hvert annað. Við vetum ekki hvað hinn er að glíma við og við höfum ekki efna á því. Við skulum reyna að tína fram góða og jákvæða hluti í fari hvers annars. Og elska Jesú og elska hvort annað. Þetta var hlíðarspor. Nú verður ræðan lengra. Páll hann skrifar í 1. Korinthubréf 12. Þar talar hann að við erum limir á líkama Krists. Og hann talar líka náðargáfur og mismunandi þjónustur. Og ég er nú búin að vinna í heilbrigðisgeiranum. Og mann er búin að læra svolítið líkamann. Og hvað skeður? Ef við erum, hann tekur líkinga við, þú og ég og við öll. Við erum eins og einn líkami. Kirkja Guðs er eins og einn líkami. Og við erum mismunandi limir á líkamann. Og hann er að útskýra þetta. Ég hef stundum brennt mér þegar við verðum að elda á svona. Og hvað skeður þegar við brennum okkur? Það er rosalega sárt, ekki satt? Og mann bara allt einn, ég sett kannski puttan í munninum og ég bara benda samstarfið líka minn okkar. Eða hendin tekur utanum, ekki satt? Hægri hendin tekur undan vinstri puttin og svo fær augun að leita. Hvar er kranin? Ekki satt? Hvar er kalda vatnið? Og
augun okkar sér kalda vatnið. En augun getur ekki hlaupið. Fætunni, það kemur skilaboðin yfir, hluftu. Og við hlaupum að krananum, ekki satt? Og hægri hendin skrúa frá kalda vatnið svo við getum sett vinstri hendin undir. Þetta samstarfið í kirkjunni. Svona eiga þá vera eða fungera rétt. Ekki satt? Við eigum að bera umhyggju fyrir hvort annað. Við eigum að hjálpa hvort annað. Ef einhver líður illa, það á einhver annar að taka utanum hann, ekki satt? Og sína umhyggju. Og svo talar hann talar þessar þjónustur, mismunandi þjónustur. Og svo segir hann, svo byrjar hann í kafla 13. Í 1. Kórinthubréf, 13. kafla. Við skulum bara finna það. En ég vil sýna ykkur enn betri leið. Frekar en að hafa þessi þrældómur yfir okkur. Þú mátt ekki gera, þú átt að gera, þetta er bannað, þetta er ljótt og svo erum við að dæma það sem við sjáum, ekki satt? Syndi sem sést. En svo vitum við ekki, við getum ekki dæmt það sem við sjáum ekki. Ekki satt? Við vitum ekki hvað fólk eru að gera heima hjá sér í tölvunni eða horfa á eða hvernig þau eru heima hjá sér eða í vinnunni eða hvað þau hugsar, ekki satt? Og við höfum oft dregið syndi svona í dilka, ekki satt? Eða í mismunandi bása. Því þetta sjáum við, það er hræðileg synd, ekki satt? En svo er eitthvað annað sem við vitum ekki eða sem sést ekki svona opinberlega. Og þá er eins og við bara, það er svo sem allt í lagi. Ég sagði þetta eða, þú veit, synd er synd og við erum öll syndarar og við þurfum öll að ná Guðs og halda, ekki satt? Og það er enginn sem hefur náð alla leið. Við erum öll að leiðinni. Erum við ekki sammála því? Það er enginn orðið fullkomin en það. Og það er það sem Páll segir. Og hann segir, leyfið mér nú að segja ykkur frá öðru sem er betra en allir þessir hæfileikar sem hann talaði um. Og svo beður hann í 1. Kórinthubréf 13. Kærleikurinn er þolinmóður. Kærleikurinn er góð viljaður. Hann er hvorki öfundsjúkur, montinn né hrokafullur. Hann krefst ekki réttarsins. Vá, það ekki bara að hoppa yfir næsta. Hann reiðist ekki. Ég reiðist stundum. Er ekki langrækinn né smámunasamur. Vá, hann gleðst aldrei yfir ranglæti, heldur fagnar þegar sannleikurinn nær fram að ganga. Sá sem hlýður rödd kærleikans, breiðir yfir mistök annara, treystir orðum þeirra og umber þá og væntir góðs af þeim. Þetta er eitthvað sem man þarf að lesa nokkuð skipti, og biðja Guð virkilega að hjálpa sér. Ég finna að ég nær ekki upp í þessu öllu saman, því miður. En þessi kafli er sennilega, og mig langar að hvetja ykkur til að lesa þennan kafla. Ég var að lesa úr lifandi orði núna. Það er sennilega mest þekkti kaflinn í Biblíunni. Og hann talar hérna, þótt ég hefði hæfileika til að tala tungum, hann byrjar svoleiðis, og talaði öll tungumál, bæði jarðnesk og himnesk. Ef ég hefði nú bara lært að tala íslensku almennilega, Ef ég sem sagt kunni þetta allt saman, en hafði ekki kærleika, þá væri það ómerkilegt glámur.
tilgangslaus orðaflaumur. Það kannski betra þá að tala gallað. Ef ég hefði spáð ská og vissi allt framtíðina, vissi bókstaflega allt allt. Ég held að svona menneska ekki til sem veit allt allt. Eins og betur fyrir hef ég aldrei hitt hana allavega. En ef ég sem sagt hafði allt þetta en hefði ekki kærleika, hvaða gagn væri í því? Og jafnvel þó ég hefði svo mikla trú að ég geti skipa fjöllum og færast úr stað. Ég myndi nú stundum vilja færa Úlfarsfelli og fá meiri sól hjá mér. Það væri ég einskis virði án kærleika. Hugsið ykkur. Ef ég elskaði ekki meðbræður mína, þá væri ég engu bættari. Þótt ég geti gefið fátækum aleiguna og yrði brenndur að báli fyrir trúna á Jesú, en hefði ekki kærleika, væri ég engu bættari. Sem sagt, ávöxtur andans, uppistaðan í ávöxti andans, það þessi guðdómlegi kærleika sem Páll að skrifa hér. Ávexti andans lesum við í Galatabréfið. Nú komið svo mikið að blöðum hérna, ég farin að, í Galatabréfið 5, við skulum lesa bara 19-22. Og þar kemur fram. En ef þið hins vegar látið eigingirnina stjórna ykkur, þá verður afleiðingin þessi í lífið ykkar. Óhreinar hugsanir, löngun í siðlausa nautnir, hjáguðadyrkun, andakugl, fjandskapur, flokkadrættir, rangkenningar munu koma fram, öfund, drykkjuskapur, svall og fleiri í þeim dúr. Og enn einu sinni segi ykkur, eins og ég hef oft sagt áður, skrifa Páll, að sá sem lifi slíku lífi mun ekki erfa Guðs ríki. En svo kemur þetta yndislega. Ef hins vegar heilagur andi stjórnar lífi okkar, þá skapar hann eftirfarandi ávexti í okkur. Kærleika, gleði, frið, þolinmæði, gæska, góðvild, trúmennska, hóverð, sjálfstjórn og bindindi. Sem sagt, heilagur andi skapar. Það safinn í greinin sem framleiðir þessa ávexti. Það þarf svolítið meiri til en bara safinn. Það þarf náttúrulega að koma blóm og það þarf að fróka blómið þannig að það vex fram ávöxt. En þetta er það sem Biblían talar þessi yndislega ávextir andans. Kærleiki, gleði og friður. Það hefur með okkar samband við Guð að gera, ekki satt? Eftir því sem við gefum Jesú meiri tíma, þá fær þetta meiri að koma fram í lífið okkar, þessi ávexti. Er það ekki yndislegt og umgangast fólk sem kærleiksríkt? Mér finnst það. Finnst ykkur það ekki? Einhvern sem tekur utan mann og spyr hvernig hefur það? Og mann finnur að viðkomandi meinar það, að því hann hefur umhyggju fyrir þig. Það er yndislegt, en þetta hefur með okkar samband við Guð að gera. Og svo er það okkar samband við náungan, það er þolinmæði, gæska og góðvild. Það er það sem kemur í ljós líka í sambandi við okkar nánustu. Man þarf að læra þolinmæði. Hvernig lærir man þolinmæði? Það er ekki með því að man hefur alltaf meðbyr. Ég búin að læra þolinmæði. Ég búin að vera gift manninu mínum í 41 ár. Ég búin að eignast 4 börn. Ekki satt? Ég búin að vinna í ýmsum stöðum og það verður svona olnbogaskott stundum, ekki satt?
Það gengur einhvern veginn ekki upp alltaf, það svona núningar og maður verður gengur reynslur í lífinu. Veikindi, sorg, það lærir maður þolinmæði. Og það á að koma í ljós þegar við umgengst hvort annað í kirkjunni, ekki satt? Sýna þolinmæði, umbyrðalindi. Draga fram góða hluti í fari hvers annars. Ef einhver segir, já, veistu hvað hann gerði eða hún gerði, finnst það ekki hræðilegt hvað hann, þá getum við kannski sagt, já, hann er voðalega duglegur í vinnu, eða draga fram jákvæða hluti, ekki satt? Og ég hef nú alltaf gert það, ég skal vera heiðarlega við okkur, en ég beg Guð að hjálpa mér. Þegar ég heyri róburð og bakdal, þá reyni ég bara að snúa við og labba í burtu til að losna við og taka þátt. Til að losna við og taka... Einu sinni var ég stilt upp við vegg og það var einhver sem krafðist þess að ég saði mína skoðun og mér fannst Guð gefa mér svo mikið visku að því það var ekki hér í kirkjunni. Það var kona sem var ekki trúið og ég saði, ég er svo þakklátt Guði að ég þarf ekki og taka málstað í þessu máli. Og ég var svo hugsan þegar ég labbaði í burtu, þá hugsaði, yes, Guð hjálpaði mér að svara þetta. Ég var svo ánægð. Ég þarf ekki að taka málstað. Við þurfum þess ekki. Við skulum draga fram jákvæð hluti í fari hvers annars. Trúmennska, hógværð og sjálfsögun, það hefur með okkar persónleika að gera. Ekki satt? Og að það mætti byggjast upp þessa hæfileika. Og ég ætla ekki fara inn í allt þetta, það eru 5 blaðsíður hver ávöxt fyrir sig. En það sem ég langar að segja, uppistaðan í alla þessa hluti, það ekki hægt að vera þolinmóð nema að hafa kærleika. Erum við ekki sammála um það? Það ekki hægt að sýna gæsku og góðvild nema að hafa kærleika. Svo uppistaðan í öllum þessum ávöxtum andans, það kærleikan. Og það meini ég kærleika Guðs. Að því Guðs kærleiki er öðruvísi en okkar. Guð elskar þrátt fyrir að ég er gölluð. Þrátt fyrir að ég hef alla þessa galla, það elskar Guð mig. Og hann sér líka góðu hliðinar mínar, ekki satt? Og mætti Guð hjálpa okkur að við sjáum hvort annað með augu Guðs, ekki satt? Við getum séð neikvæðar hliðar, að fólk kannski trassar í eitthvað hluti en hann hefur þetta að bera, ekki satt? Ég vil taka það fram. Alveg eins og við gerum með börnin okkar, ekki satt? Við reynum að draga fram jákvæðar hluti í lífið þeirra. Og mér finnst þetta svo yndislegt. Ef hins vegar heilagur andi stjórnar lífi okkar, þá skapar hann eftirfarandi ávexti. Svo það bara spurningum, hvað leyfum við heilagan anda að vinna í lífið okkar? Hvernig eigum við að fá þessa ávexti í lífið okkar? Við vitum það að ávextina ekki fyrst og fremst fyrir okkur sjálf. Það ekki fyrst og fremst fyrir tréinu. Að það skal geta monta sig, sjáðu hvað ég er með mörg epli eða marga blómur. Það fyrir þau sem fara að bragða ávöxtunum. Það ekki? Þetta var sætt og gott. Ekki satt? Að fólk fara að bragða á gæska og góðvildi lífið okkar og að við erum góð ilmur fyrir Jesú. I Norge säger vi, du ligner den du omgås. Du likist sá som du umgengst. Og það bara svona einfalt. Ef við umgengst Jésu á hverjum degi, ef þú og ég gefi Jésu tíma í lífið okkar, í samtal við hann, leifir hann og setja puttan á hluti í lífið okkar, og
og segja, Ester, þetta má betur fara í lífið þitt. Mér langar til þess að lagfæra þetta aðeins, ekki satt, og verið samstarf við hann. Gefum hann tíma og að við gefum okkur tíma til að lesa Guðs orð. Og mér langar að segja það, þegar ég var ung þá eignast ég Biblíu sem heit Einsársbiblían. Og ég var búin að lesa Biblían í mörg ár, ég náttúrulega fekk Biblíu sem lítil frá mömmu og pappa. En þegar ég eignast þessa Biblíu og hún var nefnilega sett niður lestur fyrir hvern dag og ég las bara systematist eða bara í gegnum lífi, í gegnum Biblían á einu ári. Og ég skal segja okkur, þá fyrst fannst mér, það var virkilega að ske eitthvað í lífið mitt. Þegar ég tók þennan tíma frá og las Guðs orða hverjan degi. Ekki bara ein blaðsíða hér og ein, las það bara reglulega og leta tala inn í lífið mitt. Það er hægt að standa hér á púltinu og segja, þú mátt ekki gera svona, þú átt ekki gera svona, þú átt að gera svona, en það, við verðum þreyttaði, ekki satt. Maður verður þreyttur að hafa einhver svona vísifingur yfir sig alltaf. En þegar við lesum það, meðtekum það inn í lífið okkar. Já, Guð er að tala þetta til mín. Ég er búin að lofa að fylgja honum. Ég vil að þetta kemur fram í lífið mitt. Þá fær þetta að vaksa fram. Og mér langar að segja okkur, þessi tími sem við tökum fram með Guði, hvort það er morgun eða hádegi eða kvöld, það skiptir ekki máli. Bara þú tekur tíma frá. Það er tími sem þú mun aldrei fá. Nefnilega. Að því tíman þín fyllist með allt mögulegt annað. Þú verður að taka þennan tíma frá. Þú verður að gera það. Og ég finn það að það hefur verið mikið að gera hjá mér og ég hef kannski ekki lesið eins og ég er vön að gera. Þá finn ég strax mun á lífið mitt. Og þetta er náttúrulega stöðug prósess, stöðugt ferli. Við þurfum að mata okkur. Það er hægt að hlusta á fyrirlestra, ekki satt? En þegar við förum að praktisera það sjálf. Það er þá sem við lærum það. Og það er það sem ég langar að biðja ekkur öll. Það er nýtt ár, ekki satt? Við gerum oft áramóta heit. Mér langar að vera betri menneska í ár en ég var í fyrra. Og það er svona hluti sem ég tala við Guð hjálpaði mér að breyta. Eigum við að lofa Guð í dag að gefa honum meiri tíma, lesa Guðs orð, ekki satt? Það er hægt að fá svona lestraplan. Það er Biblíufélagið sem gefur út. Já, það er mjög gott. Og stefnaði að lesa Guðs orð reglulega þetta ár og gefa Jesú tíma. Í lofgjörð og bæn. Þá fyllum við lífið okkar á hverjum degi. Og þá höfum við eitthvað að mæta áriti dagsins með. Ekki hlusta á fréttir strax á morgnana. Ekki lesa blaðið, morgunblaðið eða fréttablaðið. Ekki gera það. Fylltu þeim með Guðs orð. Þá hefur ég eitthvað að mæta allt þetta neikvæða með. Og ég er búin að hafa þessum lífstíl. Ég byrja daginn eins og Davíð. Ég vil alltaf lofa Drottinn. Ætíð sé lof hans mér í munni. Ég er búin að ásetta mig það. Ég ætlar að lofa Guð. Ég ætlar að byrja daginn. Mér lofa að þakka Guði fyrir þennan yndislega dag. Þó að það er storm og stórrið úti. Það er yndislega dag sem Guð hefur gefið mér. Mér langar að nota hann fyrir hann. Jesús hjálpaði mér í dag að vera ljós inn í lífi þeirra sem ég mætir. Ekki satt? Hjálpaði mér að segja eitthvað fallegt. Þetta er að bera ávöxt. Og ég veit, við náum þessu ekki sjálf. Við getum ekki tekið okkur í nakkadrambi og sagt, nú ætla ég að vera ljós. En ef við umgengst Jesú, þá verðum við eins og svona endurskinsmerki. Ekki satt? Þegar ljósi skína okkur, þá endurvarpa við það út. Og eins með kærleikan. Þegar kærleikan fór að skína inn í lífið okkar, þá gefum við það áfram. Og ég man svo vel fyrir norðan, þegar maður gerði Öxnadalsheiðina. Og það var kannski vitlaust veður. Og mann sá bara stekana.
Og það eins hérna á Helliseiðinni. Maður sá bara stjakana. Og þegar ljósið í bílnum, ekki satt, skein á endurskinsmerkið, þá sá mann hvar veginn var. Og mætti Guð hjálpa okkur að við erum svona stjakar. Við sem hefum búin að játa Jesú Krist og hefur hann í lífið okkar. Að við erum ekki svona vísifingur, heldur að við erum bara stjaki. Sem stend við veginum. Og bara lýsir og sýnir fólk leiðina til Jesú og áfram í því að helgast honum, líkjast honum meir og meir. Og mér langar að enda, þetta er rosalega lengi hjá mér. Ég er svo hissaði sítið ennþá kjör, en ég er ekki hálfnuð með ræðuna. Fæ ég að tala aftur? Takk fyrir, Jóhannes. 1. Jóhannes, ég ætla að lesa þér til heiðurs. Fyrsta Jóhannes 4:7-8, það komið þarna upp. Þér elskaðir, elskum hvern annan, því að kærleikurinn er frá Guði, kominn, og hver sem elskar er af Guði fæddur. Og mér langar svo vera, sýna það alltaf að ég er af Guði fæddur. Hugsa sér hvað þetta er yndislegt. Og þekkir Guð. Já, því að Guð er kærleikur. Þér elskaðir, fyrst Guð hefur elskað oss, það ber einnig oss að elska hver annan. Ótti er ekki í elskunni. Fullkomin elskar rekur út óttan, því að óttin felur í sig hegningu, en sá sem óttast er ekki fullkomin í elskunni. Og svo langar mér að enda með að lesa Kólussbrefið 3:12-15. Og þá ég hægt, ég ætla að lofa því. Fyrst Guð hefur elskað oss svo heitt og útvalið, það ættu því að kappkosta að sýna öllum góðvild og miskunnsemi. Reynið ekki að þykjast öðrum fremri. Heldur verið fús að þola mótlæti með þögn og þolinmæði. Vá, ég þarf að læra dálítið þarna. Verið hóvær og fljóta fyrirgefa og berið ekki kala til nokkurs manns. Ég ætla að játa hér með fyrir ykkur að stundum það kemur upp hluti sem ég hef upplefað fyrir mörgum árum síðan og ég verð stundum svolítið reið. Hafið þið upplefað þetta? Það er bara 1, 2. Nú, ég er ekki 1. Veistu hvað? Verið fljót að fyrirgefa. Þetta er Guð hjálpa okkur. Minnist þess að Drottinn hefur fyrirgefið ykkur og því verðið þið einnig að fyrirgefa öðrum. Og svo endar hann hérna, en umfram allt láti kærleikan ráða í lífið ykkar, því að það verður fullkomið samstarf í söfnuðinum. Mér finnst þetta alveg dásamlegt. Ef við erum öll full af kærleika Jesú, þá verður fullkomið samstarf. Ef við biðja fyrir því, biðja fyrst fyrir okkur sjálf. Ekki biðja svona, þú segir svo erfitt að starfa með þessum, viltu breyta honum. Biðdu fyrst, Jesús, hjálpaðu mér að ég er ekki erfið í samstarfi. Hjálpaðu mér að ég get verið svolítið svona sveigjanleg. Eins og við þurfum að vera í hjónabandinu. Þurfum að bætast að miðri leið. Því að þá verður fullkomið samstarf í söfnuðin. Láti frið Krist búa í hjörtum ykkar, það er skylda ykkar og jafnframt forréttindi sem hluti á líkama Krists og verið þakklátt. Guð blessa ykkur. Amen. Þetta er yndislegt að fylgja Jesú. I love him, I love him, I love him. Og eins og við erum vön
á samkomu hér í Fíladelfíu þá bjóðum við til fyrirbæna hérna inn í hliðarsalinn og hvet alla sem að vilja og þurfa á fyrirbæn og stuðningi og umhyggju að halda að nýta sér það. Við skulum rísa á fætur, við ætlum að syngja saman. Kór sem heitir Þú gerir það Faðir á ný. Og það er svo yndislegt að eiga þessi fyrirheit og þessa fullvissu að það sama þó að allir hlutir breytist í kringum okkur, við vitum að Guð breytist aldrei. Hann var og og verða mun hinn sami. Ég veit að ekkert skilur mig við hann. Það er það. Þú gjörir það Faðir á ný. Þú hefir mig þín hönd svo sterk. Þú hjálpar mér leiðir og veitir mér þrótt. Þú gjörir það Faðir á ný. Þú gjörir það Faðir á ný. Þú hefir mig þín hönd svo sterk. Þú hjálpar mér leiðir og veitir mér þrótt. Þú gjörir það Faðir á ný. Þú gjörir það Faðir á ný. Ég fekk SMS rétt fyrir samkomu og við beðum að auglýsa og klukkan 11:37 fekk ég annað SMS sem ég sá ekki sem segir allar ekki örugglega auglýsa þetta. Þá vorum við að syngja hérna og Ester var að koma upp. Það segir hérna Kósi ung fullorðins mótið. Markhópur 18 til 35 ára. Staðsetning Skálin. Verð 7.000 krónur, 13.000 fyrir hjón. Maður græðir þess að 1.000 kallaði ég og konuna. Ekki sagt ekki það fer út ég segi ekki orðan það meira. Mótið hefst á föstudaginn kemur klukkan 19:30. Skráningu safnaðarskrifstofu fyrir 29. janúar. Meiri upplýsingar á Facebook undir eventinu Kósi ung fullorðna vetrarmótið eða í FB-grúppunni ung_fullorðnir ... Þetta er nútíma samskipti. Þið getið lesið um þetta á Facebook og hérna fengið upplýsingar. Eða hjá mér, segir Jóhannes. Svo ég auglýsi þetta og segi frá þessu. Síðan bara þessi póstur hérna á lokum. Mér er rétt þetta núna rétt árið ég kom hérna upp. Langar að biðja kirkjuna mína að biðja fyrir fjölskyldu Birgittu Pálsdóttur sem kvaddi í vikunni. Það var baráttu kona og hélt fésbókarsíðu líðan sína fram á síðasta dag. Og við skulum gera það og biðja og við biðjum þig Drottinn að vitja og mæta og styrkja alla þá sem að ganga í gegnum eða gengið hafa í gegnum erfiðan tíma. Biðjum fyrir þessari fjölskyldu sem að syrgir í dag. Biðjum þig að hugga og styrkja og mæta á allan hátt. Og þannig viljum við ekki í þínar hendur Drottinn þennan dag. Áframhaldandi Drottinn þessa 9 viku. Vilt þú vera með okkur og leiða og hjálpa Drottinn? Þess biðjum við í Jesú nafni. Amen. Og svo syngjum við saman blessunarorðin áður en við göngum hérna niður í neðri salinn. Þar sér hópur sem að, og mér var sagt þetta svona á hraðferð, ég veit ekki hvað það heiti, FIT hópurinn.
Fitt í gamla dag var fæsluská innistæðulausa tékka, ef maður fekk þess að skrifaði gúmmitékka. Svo það getur vel verið að þetta séu þess að fólk sem í einhvers konar AA meðferð út á gúmmitékkum, ég veit það ekki, þetta var bara, hópurinn heitir FI eitthvað og þau sjá kaffið. Þannig að við erum þakklátt fyrir það. En við ætlum að syngja, hvað segirðu? P+. T+, nú fyrir ekki. Svona ruglast þetta á leiðinni, þetta er T+, það verður ekkert vinnistælust að tekka að gera. Drottin blessi þig, syngjum það. Drottin blessi þig og varveiti, Drottin láti sína ásjónu lýsa frá Fíladelfíu í dag. Við þökkum þér fyrir að hafa fylgt okkur eftir, hvort heldur sem í gegnum tölvuna þína eða í gegnum lindina. Við bjóðum þig velkomin og velkomna á næstu samkomu á sunnudaginn kemur klukkan 11. Þá fjölskyldusamkoma og það eru alltaf allir velkomnir og það skemmtilegra að vera hérna í salnum og vera með heldur en að hlusta eða horfa á heima. Þannig að vertu innilega velkomin. En þú sem kemst ekki eða átt ekki heimangengt, vertu velkomin að fylgjast með okkur svona í gegnum tæknina og við byggjum þig að fyrirgefðu, það hérna smá truflun, viltu færa þig örlítið svo lappir ekki fyrir myndavélina. En við bjóðum þig bara innilega velkomin næsta sunnudag og ef boðskapurinn í dag hefur snert við þér, talaðu við Jesú. Þú sem þekkir hann kannski ekki, mig langar til þess að biðja stuttrar bænar og ef þú vilt bjóða Jesú inn í hjarta þitt, þá hann bara einni bæn í burtu. Þó að þú sjáir hann ekki, þá sér hann þig og þó að þú finnir eða heyrir ekki í honum, þá heyrir hann í þér. Þannig að við skulum biðja saman örstutta bæn. Jesús, ég þakka þér fyrir að þú ert hér og ég býð þig velkomin inn í hjarta mitt í dag. Viltu fyrirgefa mér syndir mínar, viltu taka við mér eins og ég og viltu hjálpa mér að hafa hemil á þeim göllum sem í fari mínu, hjálpaðu mér að lifa þér og gera það sem rétt í Jesú nafni. Amen. Ég endurtek, vertu velkomin á samkomu næsta sunnudag klukkan 11. Við kveðjum frá Fíladelfíu í dag. Takk í dag.